Is smaile me ceappa go bhfuil go bhfuilta an tuairisceile haula nó eicáil mar rud atá ag éibriú tíbhaiste go gá uirceann. Agus níos ama be fircin a frit gá ceann, gá chluigeann. Agus an spectrum idir a dá chluigeann sin tá an rud a dogamid an tuairiscéil. Dá bhí hasúla é mar théarma fós leacamid leis an cinál sin scrín áireachta. Agus fircin amháin sin go bhfuiltar a go binne an scéal. Now, an seo tá mé tarint cuidhá an tuiscint chuireach an cín sa rúis aber na formúlacha rúiseacha faoin níos am chuí gceart leis an rán sújet agus an fabula. nó mar a thug na Franca gur níos déanaí tádáh agus Bart agus iad sin histoire agus discours. So histoire mar sin an scéal. So sin fircin amháin. An sumpla is léine is dócha siimplí ná an rud dugam den scéal beile is. Bhí fear an fadó, ní réon aige deige, híl se go raach seach le gaibre gá héin. Chir seach ó héin is ní roisí mí óádan ar casú fear. Bhín fear sead léasta néad dómh ó bhathais go bom. Etc. So cad a hálann sin, cadúirt an fear, dimar sí clufa cártaí, cé rún clufa cártaí, céir é an na gas a chuú ar a bhar seo, etc. Is leim sé ra achtra go heachtra. Agus sin cinál fircin amháin. Achtraíocht scéal I gás rud tá tú léamh, tá tú casna le, céir a hálann sin, céir a hálann sin, céir a hálann sin. So sin fircin amháin. An fircin eile a chuir a gás, tá sé bunaí nó dírí I dro deascríomh, chuirsíos. An sumpla is léanaí dó sin beidir rob gué agus na thuairscéalta seo tú gúin an nuaimh Rómán. Mion chuirsíos bhí bosca ar a matal, bhí na tuisí seo an, bhí dá hí igocht éige na baint leis an ábhar as a ro sé déanta, etc. Mion chuirsíos a feith trí leanach san rud cinnt ar bosca atá na hí ar a matal. Sin chuirsíos ar a matal. Sin chuirsíos ar a bhuineog sa siomra. Sin chuirsíos cábhíos cabhadal tugus gan rud atá le feiceáil tríde bhuineog. Agus beag an í leadrannach beidir. Agus sin é a chuí bhfuil sé sin. Agus púst freisin, beidir gur Franco ché se. Chuirsíos a dhéanamh ar rud. Ulysses Joyce aber, níl mór an de flotta an sin. Fearóg a lorug eisiom lár aharga beidir. Bin plotta? No, duine a gol a taistil agus a fila a bhaile. Bhíonn tá sé sin a tharbheith scáinte mar flotta. No, duine a lorug rud éigen. Beidir. An rud is mó an fága daín Ulysses ling ná an chuirsíos, an bailach a néiríonn leis 6 áirid síl a chur inar láthir más man. An cinál nuaimseachas seo. An modernism seo, go náiríonn muid an áitiúil sé siúil. Agus an ghrian a caha mar a bheith buin ór ar an talla os cór Stephen Dedalus agus é siúil síos an aimhne ón scoil. Créine ciile, seaganne. Níl mór an chuirsíos an, ach séir tá an dar na ceiliúra ar a gaint, ar an ngrán, ar a sáú, ar daoine ag imirt le chéile, sáú chéile, spáíocht le chéile ó héh na cainte go. Leis an focail sin a úsáid a dúsáid sé grammar. Is lear cinál grammars híl sin atá an. An tá plotta an sin dach sé just gáinte freisin. Bhí ben an fadó, bhí sé an rá le fearr, fós a drifúr an fearr. Spás mór mílteach na chaint, créine ciile ar brálinge, tá sé ceantas na leabhras granú dar scrío, dar lomsa. Agus ag teire ar bhealach grána, fíor grántas, fíor írónta tá Jack eice sa deire. Sin an plotta. Ach tíbhiste, so tá créine ciile a dul dro caint, deachaint, stíl, ilomad saisní difriúla stíle agus mar sin. So sinné an dá urceann a chur am a gás san úrscéalaíocht. Agus ní mór den scrín arána, right? Ba me dul I dro urceann na stíl agus an chuirsíos agus etc. nó I dro fircin na heachtraíochta na scéalaíochta. Agus is ráha é sin tá le duine. Agus ní dóilm gur ceart go meach éon scríóir teoranta in amarbe leis an rud rinne sé hána, aber scríim é scéal achtraíocht, hána mar sin cam é scéal
achtaíochta. Tá ráigh an scríór áte bear an spectrum sin na smailais a rán ó háin.